mayambu ahan namaktada patrollang maikaidagi taran okjari akhoi ngasi chomuk purga lakjari akhoi lepletana thajarakpa nung olaba thamoi manga suba tangka ngasi gi manga suba tangka asidana wari asina kadi haining liba habado mayam punna magna wari asi abuk taminarasi hojik tabirasi nung olaba thamoi manga suba tangka yaifabina kapladuna bungoda asum hairaki ainang budi yamna nungsi aina mo kaina bangam gata pamande adubu ngasi aina tawriba mawang matawsing ase hayang matam amada nang sodana khanglakani matam nadi sodana purakani haiba matam aduda bungo jingnaba kharadi phawi yaifabina mangonda thajaba phana yamna ullabasu yaifabina kariguma kharadang lolaga thambasida bungo gi wakhalda jingnaba kayamadi phawri karino haibadudi yaifabina khak takte hayang matam duda sodana khanglakani hektama hairiga leiri asumna numitumasu adum hawkre mathangi numit kayada bungone yaifabida phone tawrei yaifabisu bungo wakhan nungaina bahaduna phone paikhatli wari sanai bungogi wakhan nungaina bani haduna mana phone pairiba wari saribado adun dum hena dum mahak bungo nusibe helai bungo bu kawba ngamlakte mahaki wakhal thadolagi di khalle adubu mahak wari sanaba khuding marak marak unaba khudingi bungogi nusibadi asum asum helai mangondagi lapthokke haibasu yaifabi pa hengamde adubu yamna kan hona jaraga mahak bungoga paw phanadanaba mangondagi lapthoknabadi tatana honarei bungodi yaifabina mangonda thajaba kayam utkiba aduga wadi sanase haba matamdasu haraw harawna marak marak sanaba phangbaduna hena dum wakhan nungairi adubu yaifabina kariguma kharadang lotpase mahak karino aseng mamatangdi khange hadun honarei mahak nupa koidre habadi bungosu khangi khanglabasu nungdadi jingnaba kharade dum phawre mathangi numit kayada mana yaifabida unasi haduna matam thai adubu yaifabinadi unasi habadi yadre yaifabina hairei nangna unasi habado ai yai adubu tonganana ibani khak wari sanaba unabadi ai pamde akhoi gi lambi mayada nahak adum ngalingai matamda lao matamdu oina ibani wari sanase haduna yaifabina hairakpadagi bungo numitugi matungdagi mamanaba mari manga silla sillaga puki mahaki khunda magati naba morba pangkaya ama yaifabi unaba chatpu khudingi man hekta musilla sillaga pui nasi chamina kibising ado mathangi numita chamina de mathangi numitana atopa miyoi kaya amani bungona purga chatliba asumna mi silla sillaga pubududa nomagi num abadadi yaifabina nokphet tawraga bungoda asum hanglai dabungo nang lakpu khudingi namanaba mayam ama silla sillaga purlisi karigino natte nangi sibu namanaba mayam tinabagiraba mikup aduda bungon asumna khumlai aina purlibase maram ama leibagini aiga nanga khangnai habase makhoi khudimakta khangchun hadana tawribani makhoi mayamna khanglabadi hayang matam amada nangna aron mathabak tawrabasu makhoina thengnaba tarabadi aingonda loin hairani aduga makhoina nangonda asa thamlabasu aina puruga laklabanina makhoi kana amatana nangonda asa chu thamlaroi aiga khangnai habado mipum khuding khangangi hadana tawribani haduna bungona khumlai matam adudadi yaifabina sun hairei dabungo nangonda aina kayara khana hajabuduni nanga aiga khangnabase mi amata khangangano haduna karigino nangna mi khangan mapamli basibu haduna yaifabina hairei mikup adudasu bungoga yaifabiga mare khara yenarei khanarei bungona hairei nang ai khangnabada mi atopana khangma kaidauge ha nangna karigino mi amata khanghan mapamdi basibo nang ningonda phanyamna thajaba pirabasu phanyamna wasaklabasu ai nangmu yamna chingnei hayu nang ningonda lolibadu karino kariwano aishu khange nang ningonda lolibadu karino haduna bungona handana yaifabida khumlai mikup aduda yaifabina mahairei dabungo ai nongudi nangonda soidana haigani adubu matam kharatadi ngaibiyo bungona mahairei ai nangmu ngaigani adubu nang lerek tamba loigadabasu yamna kuidredana nangna hairamagi matungina ai chahi ani phodi ngaigani adugi matungda nang aiga chendaba yaro yaifabina wa marak thalaga sunna makhumlai dabungo handakti ibani wari tuna sanargumsi ai yumna su khara ngange lari khara padabasu yaro aigi exam su matam kuidre aduna nang aiga unaba tarabasu
marak marakta yamna tangna unasi asi haiduna nang aibu sauganu ko bungo su yaifabina exam gi damak lari khara paage harapududa maksu yare numitugi matungdagi yaifabi mahak bungoga wari sanadre pau phanadre bungo su yaifabina haibu khudimak thajaduna matam kuini yaifabi bungaiki asumna tha ahum mari henna makhoi ani wari nithina sanakide pau phajana phaunakide bungo amadi yaifabi gi mari ase bungo khogi imungi mi loina tare makhoi imungda natana thangnaba mari matagi yumsing phauba loina khanglabani bungo gi mamanaba lekai gi miyoi kaya amasu bungo amadi yaifabi gi wari ase tadaba leitre bungo na su khar khanganingbaga mahagna su mi ayambada makhoi ani gi wari si tamme asumna matam kaya am haukre yaifabi makhoi ani thanakibagi matungina makhoi ani luhongbagi chengchong chahinaba matam mado chahi amarom da ngasilakle matam asidadi bungo pesa kana tanduna mahaki yum phoba chimjin da hore mahagna sumna yum chimjin matam asida bungo gi mamanaba amana yaifabi da phone tawki yaifabi na phone parak matam da mamanaba duna phajana haire bungo di nangi dabak yum sajin ba hokrebane yum chimjin basu phanyam la loire khawjik nang bungo da leida ba yararoi handakti nakhoi ani saunarano nakhoi ani matam jarba matam da chen chonglo haduna mamanaba duna yaifabi da phone tawraka haiki pawo du tabadagi yaifabi wakhan nungairaktre wakhan kaya am khale mahana sumna khale hawjikti mahak yum chimjin labanina aingonda sodana chela sarakani aibu kari haraka thidokani aibu kari wakhan khandoino aibu kari tawduna haduna wakhan kaya ama masa matumda nungaitaba kaya am khale mahagna musu khale hadakti aseng haidokrage magu unaraga aigi wakhan thado aiga nanga kainarasi haduna hekta mahairage haduna magi wakal chabjuna khale mathangi numil amada bungoga mahaka wari sanabada unasi haduna matam thanare unabu numil adudadi yaifabi thawna phana bungoda wari khudima haige haduna lakpane adubu bungogi manak tele ba matam adudadi bungogi nusiba maithong adu ubada mahak wa mata ngam ngamdre mamitagi mapi sintharaga tumin adum kablak leire mahaki mataw adubu ubada bungona tamna sun hare kedorage aiga wari sanabani haduna lalaga kablak leire duba namu kari nungai taba yaurage yaifabi na makum lae da bungo ai nangonda wa mata haige nang yagadra bungona khomme yagani kari wano hairo yaifabi na mo haire da bungo nakhoi inaw nuparo sanda da bungo kayam nusibage bungona mo haire yam nusi ai no khaidig nusibi inawni maga aigadi bar mapangum na supulle mahang na ibu nusi jaba mana ibu kini chachabada ai kedurunda kawba ngamde aina pasa phangla khudingi mongona supi mana waba tagada bu saruk ayona tagani aigi naw nupadi aini yam nusi jai haduna bungona mo haire yaifabi na mu kabla kabla asunare da bungo nangi pakhum adudani aibu hena wahalliba nangi nanaw nuparo sando ekhoi bembe mu khangnei makhoi ani khangnaba kuirabane makhoi ani nusinabane wahi adu taba matamda bungo bunga thajakhide masara thajadaba kaya amani yomki yaifabi na mo haire nang nanaw nupa nusibagum aisu aigi naw nupi bembe munuksi makhoi ani kainabado ai pamde makhoi ani na wari sanabu unabu khudingi yamna toine kaple karigumba nang aiga thungna khrabadi makhoi ani gi punsidi soidan awaba tagani haduna miyoi kaya amada makhoi ani na tatan wakalle nang kari khangdabano nang adu jang nusijaba nangi naw nupagi waribu nang kari gi dadabano haduna yaifabi na kabla kablaga bungo danga lae hawjikti bungo wa mata ngam ngamdre maksu tumin phamtharaga kablaga leire mang nang lae yaifabi nang na haidu ba sekbra adu bata singna maksum labra yaifabi na khomme achumbane aidi makhoi ani gi mari ase khangba kuire makhoi ani gi mari he khangbadagini aina na phamda gilap thona bhona riba ai kari haigadabano ai kari togadabano tapum khangdre haduna yaifabi su kable bungo su kablag leire bungo di wa kayam haining lambane adu bu haiba thoktre yaifabi ngasigi ai chalage hayang ko na paw phona rasi ai kaino ma tawre haram laga bungo mayum na para blae mayum yorobo matamda mahak hing hing kabe
मागी कादुदगी थोक्ते मनाव नुपागीदम खल्लगा महाक ममितिक मपी सिंथरगा कब्लगसु लेरी बुंगोगी वखल कया अमा सेरा तुरान खले अैगु नुक्सिबना मरम ओइरगा इनाव नुपागी निंग कायरगदबा मागी पुछिना यामना वाना लेलगदबा यारोय मसी ओइथोकपा यारोय इनाव नुपागी निंग थुंगनगनी इनाव नुपागी निंग थुंगनगनी हादुना बुंगो चोरोन कया मलोले अदुगा अमुकसु माना खल्ले अैगी पुंसीदी एफबिन सेंबिरकपने अदुगा इनाव नुपागी निंग थुंखरगना अैगा मागा मकायनगदबा ngamloi ai maga kaina ba ngamloi haduna ka manung aduda kanna laurga kabe numidangi matamda mahak chakning thina chade chak khar khak charaga magi ka aduda tuming jangsi laga leire numidangi pung tara khare helakpada manaw nupa dusu chak cha tolaga magi ka da tumlaga leire pungo mi tumna kraba matam aduda manaw nupa gi ka aduda tamna change aduga ningai dana tumliba माके मनाव नुपागी मखजाय अदुदा तपना नुक्सिना नाले अदुगा कब्लगा असुन हारे ननाव नंग करी मतो वागनो नंगी निंगबदी नयामना सोदना थुंगनगने नंगना वाबदो अई येंग मंगमलोय नंगी निंगबदी नयामना सोदना थुंगनगनी हादुना बुंगोना मनाव नुपागी मखजाय अदुदा नुक्सिना नालगा कब्लगा लेरमे नुमितुगी नोंगानबदा बुंगोना वखन नुंगाइता माना चेना थाजबा माना लुना खंजबा मखोय लेकाई ममानब अमदा वरी खुदम लोइना तम्मे ममानब दुसु वरी खुदम लोइना तारब मतुंगदा ममानबदुना असुम हंगलए इताव बेबेम हाइदिबसे याफेबि खेक पमिनब मनाव नुपीरा बुंगोना मखुम्मे नत्ते मखोय काकागी मचाने वही अदु ताबदगी ममानबदुना हाइरए ए अदुदि कसुम वारिगा लेते पमिनब नत्रबदि कसुम कायदे मी मसिन मनाव लेमिना फबो यावरिबने अदुबो मीगी मांग फजदे हादुना तोनदबने मखोय अनि पमिनब नत्रबदि कसुम कायरोय अदुबो वामदि हाइगे याफेबिसे नंग हाना चेलो करिगुंबा नखोय इनाव नुपान हाना नुपी थिखिबा तारबदि मीगी मांग फजदे नंगना मु याफेबि चेन बाहायबदो मीनुसु लग्नगनी मीनुसु नोकनगनी अदुना ननाव नुपागी थोदोक थोक्त्रिङै नंगना हाना चेलो नयाम नंगना हाना चेलबदि मनाव नुपागिदि कसुम कायरोय अैना हाइरबसि याव नंगना हाना याफेबि चेनब कन होनो ममानबना अदुमना हाइबदगी बुंगो थौना मा लाए बुंगोना महंगलए इताव नंगना हाइरबसु यागदरा असिबु थबक ओना पांथोकपा यागदराने ममानबदुना खुम्मे यागनी अैना हाइरबसे नंगी तुंगी फनबने ननाव नुपान हाना थौदोक थोखरबदि पुनम अरेमब ओइगनी थौदोक असे नंगना हाना थोनब होनो याफेबिबु यामना थुना चेनब होनो बुंगोना हाइरए अदुबु इताव अैना मंगोन चेनसे हाबदि मा कदरुंदि यारलोय माकति इंगोनदि लापथोलगा लेरबने अै उब मतमदा अैगि वारि सनदनबा भाग लोलबने ममानबदुना माहिरए फरे पुनमक्सिंग अदु ओइरबदि भाग फारगा चेलसे फानब थोडांग खरा अखोय म्याम सिलसे अदुगा फारगसु चेलगदबने हायदुना ममानबदुना फजन हाइरे असुमना बुंगो अमदि ममानब कया अमा वारि सनरगा ngasidi याफेबि फारगा चेलगे हायदुना मखोय थौरांग कया यातपा होरए मथंग तांकक्ता पुंगो अमदि याफेबि पुंसीदा करी करी थिंगनखिबा हायबदो बयाम पुना ngamiनरसि मथंग तांका अदुना वरी असिगे अरोब सरुक ओइजरगनी बयाम अरोयबदा अमुक हन खुरुमजरी